Lŏ kkuh yăl dliê hŏng jih jang mnuih ƀuôn sang Đêga drei dôk hdĭp ti krah ala dap kngư ti Việt Nam. Anei jing êa ênao anôk khăng čhưn ênguôi aguah ưm năm phê, ti ala čar Siam. Ak ak mơh mnuih ƀuôn sang Đêga ah. Sui sui sa blư̆ jing hriê năm phê aguah ưm čhưn ênguôi kơ anei. Anei wĕ dŏ wĕ nar tia anei hla êma. Anei hla êma anei. Hla anei hla êma. Êma bĭt, êma sa anei wĕ ñu mâo êma bĭt. Lu phung drei ƀuôn sang Đêga drei amâo thâo hla anei. Čar Thái mơh mâo, ti Việt Nam ka tŭ ƀuh hla anei, anei hla êma. Sa, dua, tlâo, pă, êma, ñu mâo tăk. Tăk kô̆ anei. Ƀiă. Sa blư̆ ñu kbiă hla wĕ na, ñu mâo msĕ si kiu mnga anei êma. Ƀiă. Arăng ti wĕ arăng ngă êa drao hla anei. Drei ti drei amâo thâo ôh jing arăng dôk phung Phật anei arăng ngă êa drao ñu mâo tăk, tăk kô̆. Dôk wĕ êa drao arăng drao klei ruă. Snăn lah, ak ak mơh hlăm ƀuôn sang arăng jing drei yăl dliê klei hdĭp. Klei hdĭp ƀuôn sang, phung djuê ana Siam, Đêga drei Siam, arăng pia Thái, Thái Lan, Thái, drei Siam, ak mơh. Snăn. Anei ana kyâo yơh, anei. Ana dôk aguah ưm anei. Kjŭ anei êa, kjŭ anei ƀiă. Kjŭ anei êa anei, ana kyâo mtâo anei ƀiă. Ana kyâo mtâo, anôk anei drei hiu mtrang. Mtrang ênguôi. Kâo hriê kơ anei jing aguah ưm, kâo hriê kơ anei wĕ hriê năm phê. Hriê năm phê anei jing hŏng yăl dliê êa ƀiă anei phê aguah ưm. Ƀiă. Ak mơh anôk anei. Ƀiă. Sui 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 sa blư̆ drei hriê čhưn kơ anei. Sui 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 sa blư̆. Ala čar Siam, Siam ê Đêga lač. Ƀiă. Arăng iêu Thái, Thái Lan. Čar anei kăn hŏm ai, čar hŏm drŏng ai hŏ. Čar Siam hŏ. Lăn ngă lŏ hma amâo jing mnơ̆ng ôh lăn, lăn msĕ si drei lač wĕ lăn dŏ. Tơdah hlei tuôm nao ƀuôn Êa Khĭt anăn thâo lăn lŏ ñưm anăn, ñu mâo lu kdlŭt. Lăn anei, ƀiădah arăng dưi mkra sang. Dưi mkra sang arăng mă lăn mơ̆ng bơi, anôk thủ đô anei, ñu pia wĕ thủ đô Bangkok. Thủ đô Bangkok, Thái Lan. Anei wĕ êa anei, êa anei kan ai tăm yơh kan. Êa anei kan prŏng kan, đeh đa ñu thŏng wah. Kan prŏng kan, ƀiă. Snăn kơ. Anei jing kâo mtrang anei jing čiăng dlăng. Pioh. Bi hdơr, êjai hruê mlan dôk hdĭp ti ala čar Siam anei. Bi aguah trai la aguah điêt jing amâo dưi thâo ôh. Ênuk Aê Diê srăng atăt ba, thâo châu Âu wĕ, thâo châu Mi wĕ, thâo dôk hlăm châu Á anei wĕ. Ka dưi thâo ôh ai. Kyuadah ƀuôn sang Đêga drei mơ̆ng ala dap kngư dih ti Việt Nam. Yuăn lač Tây Nguyên, dah Cao Nguyên, jing đuĕ kơ klei huĭ hyưt. Huĭ hyưt ti đê lač. Djăt kbla, yua klei phung knŭk kna, Yuăn klin ñu čiăng mă krư̆ kđăl, čăm biêng, hŏng tŭ kơ čiăng bi mdjiê. Snei đuĕ. Đuĕ bi băng kơ ala čar gŭm, đru dŏng, mtlaih. Mơ̆ng ti ngăn phung roh. Snei anei čiăng yăl dliê ƀiă anei, phung ayŏng adei găp djuê hŏ. Jing anôk lăn anei na ƀuh yơh. Na. Êa dih, ƀuh yơh. Êa, ai êa. Năm phê aguah ưm jing yăl dliê ƀiă, ƀiă, ƀiă. Anôk anei. Jing hdĭp ala čar Siam anei pô jing tui hlue klei bhiăn diñu yơh. Klei bhiăn arăng, hdĭp čar arăng. Dôk čar pô dôk pô hlue klei bhiăn anăn yơh, dôk čar Mi hlue klei bhiăn knŭk kna Mi mơh, dôk čar Siam hlue klei bhiăn knŭk kna Siam, dôk ti čar Úc Dah Canada lui klei bhiăn čar anei yơh. Snăn. Drei mâo knŭk kna anăn, arăng dôk čar drei, arăng lui klei bhiăn drei mơh. Ñu mâo klei bhiăn hĭn thê sơăi. Snăn. Snăn yơh klei kâo čiăng yăl dliê mâo ƀiă ƀiă, klei mtrang anei čiăng bi hlao ai tiê ênguôt hnĭng. Yua klah kbưi mơ̆ng ƀuôn sang, mơ̆ng lăn čar, mơ̆ng anôk amĭ dơr lă, ama dơr sôk, anôk dŭn aê, ƀă kiêng kơ pô, anôk tăk êrah, anak ƀuôn sang Đêga pô, sĭt nik yơh dôk čar arăng, ƀiădah dôk čar arăng mơak êjai bhiâo. Mơak êjai bhiâo đuč. Mơak čar pô mơh, djuê ana pô mơh, lăn ala pưk hma pô mơh, mơak hĭn, ƀiădah. Anei anak yâo anei. Anak yâo anei. Kâo mtrang anei, ƀiădah. Phŭn kyâo anei, phŭn kyâo prŏng anei, ƀiădah. Kyâo anei djŏ kyâo điêt ôh anei. Prŏng mơh. Anak kyâo anei bĕ, aguah snei bĕ hla ñu bĕ siam, tlam bĕ ñu dliu yơh hla ñu. Ñu dliu msĕ si dŏ arăng koh anăn, ñu dliu ñu krô tlam. Aguah snei bĕ ñu mda hla ñu anei, ƀiădah hla ñu blông ƀiădah. Mtrang hla blông ƀiădah. Mơak leh. Kâo mtrang leh. Mtrang mâo ƀiă, ƀiă, ƀiă. Čiăng kơ ñu mâo klei jăk ƀiă, siam ƀiă. Mâo dŏ đăng mơh, djă pioh mơh, phŭn dô dê kâo dôk ti ala čar Siam anôk anei, anôk anei. Khăng năm ču khê čhưn hŏng ayŏng adei. Hŏng găp djuê mơ̆ng pul, hŏng găp mnai, ƀiădah. Pô yăl dliê lŏ pô lŏ čiăng rup pô dôk ala čar Siam anăn lŏ mâo ôh. Tơdah pô mâo ngă video anăn, video anei pô ngă pô brei. Anak pô, čô pô lŏ tăng êdei. Ƀiădah. Ih thâo dê pô mâo hĕ čô mơh ôh, ai kâo phŭn dô, ai kâo dôk ti čar Siam krŭ dơ̆ng. Krŭ dơ̆ng mơai tăk tĭt kơ čŏng cộng sản kơ anăn 15 thŭn, ti čar Siam. Anei lah rup ñu lah, anei lah video ñu lah nă. Čô anak pô lŏ dlăng. Thâo phung dŏ knŭk kna Đêga, phung mă bruă hlăm đài truyền hình anei thâo arăng ngă phim tài liệu wĕ ƀiădah. Dŏ rup pô dôk quay dôk mtrang anei. Anăn. Dleh snăk mâo, msĕ si drei lač wĕ. Msĕ si kâo yăl dliê dŏ gưl ai khua păn kŏ Y Bham Ênuôl krŭ dơ̆ng ƀiădah. Amâo đei mâo rup ôh ai. Amâo mâo video ôh, kyuadah gưl wĕ ñu kƀah ƀiă mă đa quay phim hư anăn. Ăt ñu mâo mơh. Nŏng pô čiăng rup ñu phŭn, pô lŏ nao čar Prăng dê, pô lŏ nao mă rup ai khua păn kŏ Y Bham Ênuôl ƀiădah. Pô lŏ nao mă čar Prăng. Prăng yơh phŭn, Prăng yơh djă, pioh, ƀiădah. Nă, pô drei wĕ drei pô yơh. Amâo lŏ mâo Prăng, amâo lŏ Mi ôh, djă pioh drei pô yơh. Djă pioh ƀăng điện thoại drei yơh, ƀăng thẻ nhớ drei yơh. Ƀiădah. Drei dưm yơh, drei quay, drei mtrang yơh. Hdơr yơh. Ƀiădah. Ti anôk tỉnh pô dôk, ti anôk huyện pô dôk, ti anôk thành phố pô dôk. Gơ̆ mâo jih yơh. Pô blŭ hdơr, mô̆ pô, anak pô, čô pô, mtâo pô, lŏ dlăng ôh, ai ñu snei lah, ai ñu phŭn dô lah. Ta pô jhat êkei anăn čô pô, pô jhat êkei mơh, ta siam êkei, arăng ƀuh siam êkei mơh, ƀiădah. Klei yăl dliê anei mâo nanao mnuih ƀuôn sang Đêga. Klei yăl dliê anei jing sa klei bi juh. Bi juh klei ênguôt klei hnĭng. Kyuadah drei klah kbưi mơ̆ng ƀuôn sang djuê ana drei, drei hdơr nanao kơ phung ayŏng adei săn asei. Tŭ klei knap mñai, tŭ klei ruă êka, tŭ klei arăng čăm biêng ti krah sang war mnă, ƀiădah. Yua bruă lăn čar, yua bruă klei đăo, arăng krư̆ đăl čăm biêng gơ̆. Yua klei arăng mă lăn ala, yua klei arăng brei amâo brei klei hdĭp mtăp mđơr, digơ̆ krŭ dơ̆ng. Tui duah klei êngiê kơ djuê ana Đêga drei. Dŏ anăn amâo soh ôh dŏ anăn. Ba phung anăn lač digơ̆ krŭ dơ̆ng tui duah klei êngiê kơ djuê ana ƀuôn sang Đêga drei, đa mâo mnuih ñu lač soh, phung anăn phung yang jhat leh. Yang jhat leh, boh kŏ ñu amâo jăk ôh, amâo mâo siam ôh. Anăn ñu duah pia ča. Ñu duah pia ča, ƀiădah. Čar arăng, arăng mpŭ snăk kơ phung kđi čar. Čar arăng phung khăp čiăng kơ mnuih. Phung thâo khăp čiăng kơ đeh rah, thâo khăp čiăng kơ lăn čar, arăng mpŭ snăk. Đêga drei dleh mơh, Đêga drei. Anei kâo lŏ wĭt mtrang anak kyâo anei. Mnuih ƀuôn sang Đêga ah. Ñu mâo wĕ, ana anei wĕ hŏ, ñu mâo hŏ. Êma anei anei. Msĕ dŏ klei êma, ƀiădah ñu mâo tham dih ñu mâo kjuh năm hĕ ñu dih, năm pŏk hla hĕ. Ñu mâo tăk anei, tăk kô̆ anei ƀuh yơh. Ñu lač dlê luar anei, tăk kô̆ arăng ngă êa drao hla anei, ƀiădah thâo dŏ wĕ ana anei. Ñu mâo wĕ anei wĕ kjuh pŏk. Sa sĭm nga. Mơ̆ng nuê êma anei kjuh anei, dŏ kjuh pŏk anei, ƀuh yơh. Sa, dua, tlâo, pă, êma, năm, kjuh. Kjuh pŏk. Ñu ngă êa drao lah. Phung Phật, phung Phật ngă êa drao, đăm thâo nưng dŏ êa drao ñu drao ƀuh yơh. Kjuh pŏk. Msĕ nga anei, kjuh pŏk sa đuč lah anei anei. Ti djiêu êa mâo. Snăn anei hŏ, bi mni lač jăk kơ jih. Ƀuh yơh, kơ mtrang kơ anei anei. Êa mơ̆ng nuê anei. Anei dôk kơ dôk tĭng jŭ anei ƀuh yơh. Siam lah kmhal đei. Kmhal đei. Jing kơ mtrang kênh anei. Ƀuh yơh. Kơ dôk mơ̆ng nuê tơngŏ dih, kơ dôk mơ̆ng nuê ƀuh yơh anei kơ jŭ anei. Ƀuh yơh. Truh kơ dih. Mơak mơh dlăng. Kông êlam mtĭt. Ƀiădah ñu kmhal yap hruê. Ñu kmhal yap hruê na, anei kơ na. Ƀuh yơh. Kơ nao kơ anei. Kơ nao ñu kơ anei. Ƀuh yơh. Na, ƀuh yơh. Na, ñu kmhal kơ anei. Kita jang hruê, ƀuh jang hruê mơ̆ng ngŏ. Leh nao jŭ. Trah anei kah ñu siam, ƀiădah jang hruê mơ̆ng ngŏ dih. Ƀuh yơh. Ƀuh yơh. Snăn kâo trang anei. Trang kơ ayŏng adei drei, găp djuê drei dlăng. Ƀuh yơh. Anôk êa anei, anôk aguah ưm ayŏng adei čhưn năm pê su. Ƀuh yơh. Jing kâo mtrang ƀuh yơh. Mơak mơh dlăng. Na, hla dap ngư. Bưi leh yơ ih, bưi leh yơ ih. Lăn dap ngư kâo khăp. Ênguôt đei, ênguôt đei, hlei pô ƀuh kâo. Mĭn guôn ƀuôn sang kâo bưi leh yơ. Klei hdĭp msĕ êa đo nao, ti anôk nao amâo thâo ti anôk dôk. Ênguôt đei klei hdĭp taih bưi. Ƀuh yơh. Anak kyâo. Kyâo dlông, kyâo. Ƀuh yơh. Kâo mtrang. Mâo dŭm mnĭt. Mâo 15 mnĭt, 20 mnĭt ƀuh yơh. Anak kyâo anei. Anak kyâo. Dê, dê, tơ pia ana, Anak yâo anei, anei mê anei. Anei mê, mê Lao anei. Mê Lao anei. Yơh. Anei mê Lao anei. Đăp mơ̆ng dlăng ƀiă. Ngač ai tăm ngač ƀiă. Anei kah ñu dê siam trah. Trah dih. Yua yang hruê. Snei anei, ƀiă. Tăm trah, ƀuôn sang Dega. Snei hŏ, lŭm kôh hŏ.